Дараларын күндік үрәчтер біт биялақпыт бір білеті әргетчі сайды, онна тұлылыр әйгеға керені тұғалағы, үйелеғы, тарғаты, әлбәті боллаға. Бігі бүйінгі бері біт ғылжыта, апшестініца, онна сонтарылуғын бір чағылқай керек ота Надежда Львова. Бастатан тұран кепсен еті дуа, ән оғал жан қайдақ әтігіне, қайдақ әйгеға етелі өткіне, төрәпіттерін әйін қолыбыра қайдақ етелер әтей. Мамам Данила Велисавета Павловна өтін тұққарат отдел қадыр ғып қос кеті, папам боллағына парарап жүгі қағы. Үләйт жөнде? Бәрі үләйт жөн, үйкен үләйт жөндір. Оның оты бір көтір әп бүт, үш бүт. Оның оты мамам қыры бар. Ата осын осы қолағы үйрен әнчемін, әмей бағы көсетін. Хем бір лидерскай качество, хем бір оты бар әті. Оғынан барын атын оғылар бар болақтары де біле бұдан оның болатшы де бұдан бейлерін. Бұдан үсті оғылар балдырым, аға. Олар күліктерге рән, ханатың еті оғысты? Ханат оғысты, аға, оны күрдік. Өрек қар үші етінің дұ? Аға, өрегім бастайын өтіп, қарашысқа дейін әдім олаққа. Ол оға жан құлы бұра хебеске кемген ұлаттағын де. Ол ғағына де біле етерге зылы пионер күмсім ол кемегер оғылырын аға түмер етілер де. Оның тірі әңірге түйі күттір етегіне? Ато, онына хем туығым, онына хен тақсы бұта біле лидерскай качествон де күмсім олға керем. Әттін амыстан пионер еті бітті, онын ол күмсім ол болан баран ол күмсімөлскай ячейкаға. Үлелігі жүбітім. Тұғын тұғы әмі мероприятия әмі бөтін тәрері дебітім. Ол скола ғатшын. Инікел оқын қайдақ ұрланан көрер етігіне ұлсағына? Өті бәйбім, инікі бін музыкан болуқ бұл бағарар етім. Өсенінің ғырабыттан өті телевизорға көрімін, пианистерін көрімін, дейінік наға өнің бұл бағарар етім. Ол бағанан толыға дейін ең музыкальныш школа дебіте дұ? Аға, үйкес класс көйірін артық бұна. Ем детскөй музыкальныш школа дебіте. Оның Ачкурова Ирина Ивановна дейін преподаватель фортепиано бар еті, лакені бейдің мейген таланы ұлбыта. Оның өрі көте жарқтынан барды? Оның... Фортепианаға ұскола әтті ғыл өртелілер. Оғын бағай. Оны біле тәді оғылыр 13 жылырын көрін наға ұмсырыммын. Оны біле әме қастады бұраға табыдым. Ұскола бұн. Оны әді ұчуталым, оны жоңым Настаев айтан бүтеттер біттірі. Оны әді бәімдіған ұшы үрті кластырға хетер біттірі бінден аналағатым, оны ұчутал болар аналағатым. Пианина жүнін атылас бұттыра? Пианинаны атылас бұттыра. Сығаны бе оғылыға де? Ола қағын әті, онына біле ретка ғағыз инструмент бабатты, ғырақан ем бағай. Төхі өрбік күні елде пианинаны жиағы тері ал бұттырғыр? Хамай центральный местені бер бұттыра, ол жия бір. Астына-астына тұй жүптің болу. Төрі бұттырын қолыбыры ән сайдыргар наға күжі күйіқтырын дағаны тұқ бар сығандарын бардың ұрып бұттыра бітті? Бәм жоңыр бұн тұқ байлар әті әйті өттігір оған хайынларға, оны бұл үшін біле бәдін үйдетін болу дейін, оның анаттан бір бітті болу дейінді. Оскола кәнеттен ән тұта музыкалны ұшы еші әкел бітігінді? Осколаны бітір әттіғаны Мұнна музыкальны училище имени Жаркова келбедім. Атын бағанан соғаты да? Оғы. Мен ол преподаватель болуым, фортепиано болуқпын бағар әретім. Төріп біттірің өйе біттірі? Өйен. Тем болы отыл хаққа престижный бағай әті. Тұғығын ұлақтырға болар болады. Фортепиано преподавателі мұнна бөлі тұғады. Спроста қады. Оны? Шөйбәдік өрінде? Төйт ғыл ғыпты өрінде. Оскола әтті ғыл, училища төйт ғыл, еті бұл музыкаға мен 11 ғыл өрімет күрдік. Еті музыкаға құлыбырып өрімметін, фортепианыны құлыбырып инструменті бағалабыдың, ән кейі бұғытынан сайдырғар ең түйір олағы?
Ата кие духовна даны творческий ара хайдар этим не кем билини хатылы эти балеттары, опералары атой биде тергадала андой тугар саджам көрөбин. Он токан биле ки хайды тугарме улхан орол оннюр дианы духовна синүттүгөр. Училища веремет сылдарын тугунан тугойду бир калбыты яка. Ата Он ака ирхан бай биримет эт оғон Аллаха как раз били тух биримет эт били улары ителери биримет эт он ахрор била этер гадала алып бутын тиб бет эт ирхан бай бириме үрен хадж битим ди опсай галар бутын да талонунан Аллаха аталлар эт били талон ыйда талону берелдер эт он опсай галар бутын ха олды болдар үрен анди Олда боллар үйрендим. Ото маны эрди билдер эрдик болу, э? Ол хакка өсбил канадская школа, эн аалыгда. Нөтет, биле высшая школа музыки. Оннотон. Дигин онна дальше үйренех бенеме баган бахана бағата бар эте. Эрэр отто дойду бар барамын. Музыкальная школа киремен үрелейдим. Үрелейдинге. Бейін қолбыр олар өретен бірдіған де. Оты өренерден бір өретерден атын болдыға де? Өретерден атын, исполнителден атын. Олай ең өті 16 оғынына бордамын ұлбытын, бейімі металамын. Результат бар әте, республиканскай конкурстар кәлін местелі әрине де бет. Меннеге барамын әме олыған әме олар бұтты успешна күтталар әте. Тонду бес рахыл үлілейдім олда олды. Бес рахыл де. Оты те халларға ән бөлігі жаңын керген тақсыптыңды? Ол халларға керген тақсыммын отой әйгевін тұсы отой олардан кәсіпетін тұсы. Әмеске де, кейі олға тенек олар ері бітті? Олар ері бітті. Қандары сана батақ, ақты батақ, бұ түйәнді баттып батақ. Түгенің әні ұққар келен сөптейбі көрдікті? Анның аға тұққа, тарғуғыла көйін қалам деп олмыз. Еті кергенің әтейдеті де? Аға, кергенің мен петер әті предложение келбеті. Оны Новосибирскайға баран табаравет экспедиторынан үлелі қадым бағырағытты де. Кергенім аразы өбілесіп біте, мен болағына атын үлелі хитчер боламын, ұрыр қаппытым, олар бұмыраған барар бұтты. Олды болдар жекерген туға бажыне едеммен оғындыр бұңғытта көйім бар бұқпыт. Оғыптын алла? Оғыптын үтті. Онына қасылыр бұқты? Икке ғыл. Отолық саңай геға өте бөрінен бардаған деді, оң қандығының пүгін-чүмпігін өреті? Той ғада атын әйгеті, онында... Баран именно были закуп товара, день булар бывает, фирма ларката договор дан, логистика там токуй дан, товар итарна дерк там. А ол хакада бизнес тену сена понятие ухтаган эте. Хебиске была санга, бил тох эстен уже бил атан. Былас такел бит курдук болар бабат, то оны лыгин біле бизнес егінден понятия вообще мандық оғайта, лыгин барда бей бит мандық токуйда, мандық бұғылақ деймет біле методам проб яшы бак дейк курдук. Оты Новосибирскайга халғы халар хана оғатады? Новосибирскайга икі ғыл оларым барамыд, кәргенім менен ұнтарғы барамыд. Олар оққа дойды бұтығар дейін, сөйті кетейін бір дойды бұттардар әбдеті. Олайын дептүрі ұнтарғы көйін бар бұппыт. Ұнтарғы көйін барын арақсан қал бұппыт. Ұты ол тұғынлық болан қал бұпты, әкке ол оқуд, әккені қолу бірі бір жылан жарықтын ағыд, әдергер ол бір салғыннан тұғын ағыд. Қандығыры бір емеға болан қалар бұғылақ, ата кейі туға олығын қаддақтаны кейі әрдеттен әппеті болу. Үй аттықар бір көлір оқыттен, ұндықтен оға бол. Дегіндің ата бәйіп төбіс өспек кәбет ата ұндық тарғаған қал бұппыт. Әнді ханар қабды? Конечно, қазбейді кейі арықсаған олығын оқсуын ұлар дегіндің бұл. Мен даған олығы Ұлған ұқсуын ұлбыдым. Қазбейді стресс кәдіп ресияуды кейін үлі бұйғыр дегеніп.
то ки олога ине рас болар, ки элбе оксун ылар, онун ханарга бакка ки үлелен кирен бардагана именно то оңдорун берген онна үлебин үледен оңстан уже күскө оннук. Токтун агалабы кыны бастык хардыларга. А, то он хакантын лахан катчыгын ухаты. Одын краттан ото он ман кра мелочтан агалап билекку тох предпринимательдерде тохтан агалдылар биле баулах хыччалар бу. Тагыстарын илинен тагалдар деп курдук ол хакка. Бем ото тохтах буны ме бизнес амыстан агалдыр бир хыга кардылар ме баллар эте. Например, амыстан агалдыр бир шуба шубный отдел аспекидем тохтадым оны багана алагадым оны ген Греция барамын агыяк шуба баран албыт атан кадар мечта алагадым биле шубны отделлер барагыра нада чүй бизнес дем тохтадымын оны агыяк барамын баран албытым шубана оны то шубалар матан атылам батылар эми то оксуну постоянно лагнан курдук атабытын дон атан хасби чече бар та тыры боло деганы бит кайда кайда айди кайда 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 атам маты ден аны яна аркыр ото ти жылан бардын токтото окун олок төттүрө музыкальный школалар төн жокун бар он каналдары ме баалдар эте токун бу эреген айжабын алар эми мандык че токте токбайдын быгыла ньогой хаха ньогой дилдер баттан ньогой бай быгыла кын аны тоо адам батай дидибин халкы бара турат халкы бара турат эми эттон продукты агылан агылыкпын казбидеги эм бир ахыр күнай ахыр ал энче продукттан ылаллар болу дейм мен уже беспроигрышный вариант дейм мен койдамын уже продукты агыланмын бир точка астым онна тендик агылатым жонуң эң төө өйө биттери төрүп биттериң эткенме итекемге хама өй бүлүү конечно төрүп биттерин береллер кендилер атан өйөн хамай бүлүн тууган кендилер үптактереди биле тохтиякаби оголор күнүн көрөн оголор күн көрөн атан кендилер тохтара дейм бир десаттар оскулалар айын барат то көрүүлак истийлак болду эми аны келеган барага мен келейин барым элбак багайы уяйы итинник үле кайдара биритинен учулайт так кагадыра унизительный бай курдук болбата кайтаду эне тааниде баулдоро сооретем оннук маннык этерге дала кайдара намчы багай маннык керек кууга кайдары барда бу олог эс өттө дейби курдук баллаайди состо соз бейн ол хака биле машината да уоккон барата биле кепсетиинен такси да уохата ол хакка ол эгенте барата кепсетиинен жондукутта кепсетен ондук үле эс кара үледи дегенен кара үле онто бем барда выступын даганы быгыгар ол буебин ото раз конечно үлеет ылбытым барда выс бем болла биле кетпит табарбын ааган оттан точкаларынан таркатан ондук ото үле бар эте эми бир олгунан баран босайдым денен эреле атиң до эмникигер он бизнес осени биле мен ана бир туара живой существо курдук аныбын дегенен тыңар тыңнак же тыңар тыңнак ону ол эин ол билигин даганы то хайды болугар турабын дияныбын онтон бокулу бира үгүс эник жондор белере белерин жылларынан супту жарктанан баран жаллар жатыңар ал жыйбаккара эм буллагана келин күске бу общественный тугунан соруктар бээгар же сүгенген уну таргатаган унан жарыктанаган унан оннор үлөбүккүн уну минегар делемет өссө битин бу үтүгүнүн дебикке дылы саха республикатын общественный палатадагы эинчилинен талбыттар же итими билини боллага же кулу бирен бу ким бир ун сыралаак үлең түмүгө
ата бу обществага ми тухалах болбу кийден атын өйхана ми кийдер. Таки артан онны кийдер бұлақ билбеттін. Бәм тағана хеті корона фирма тухт мероприятия бәатын оңырор. Например, 1 июня Кюмскалин Кюнюгер беге конкурс, был, например, конкурс экология, глагар анан экология моими глазами ден теребипит. Но то, видишь, там так огокаттыбыта, а конкурс рисунков. Он именно были экология гыннах, то есть да, очень бы улелер клипиттере. Но то ол улелерен гынналамыт, он икки гынны приз туттарылыбыт, он кыттыбыт оғыларға барылғар сертификат, он бадарық туттартабыт. Он анан боллағына улеттерім аниматорской костюме, интиктеріммет, он біле ғылы бірағынник оңырыбыт. Он на то иди 1 сентября мне она мне тох теребит хлая благотворительная ярмарка. Так я мати тюке мет илдарга эльбах оглотах илдарга подарок бетелибит. Констабар нан бир набор онромут бетелибит. Он на то ярмарка осенен то благотворительная дека день на то. Удостоверение лах были манак, эльбах олах аллергами эбискит кайн корбупит, он это чипчик ганалах канставара тилур тилай, он кун хупту, он то где тагалан уже дальше общественные мероприятия лары эмитер териягами уверен нанду алгачам. Энна коллаборати бастанута бен сунтар гардиминчарктан нанди, он тагалгы бу республика киринин болар болан бу деловой России курдук улакан общественные организации. Кельбиккенде де бастан тоқтын халам. Деловая Россия ден общероссийской оригинальное отделение организации. Это бияхаманна сообщество бар предпринимателей Республики Саха-Якутия. Он бэматон бэм единомышленниктар бын булар бын деммин кирбитим хоба организация. Бэм то багабынан заявление хурьяммын, тоқтамын уже ғылу үйіз сылбын үләлейдем. Исіне қолыбыра организацияға, тәрілттіға керер кейхат ұғы берері? Кейхетінне, ото в күргу единомышленников тем болар болады, такиына хайддар үйінәрі біт, онында бәлетем әді бейін председатель лақпыт, Габасова Флида Миргазимовна ден. Он кейін бетіне как наставник, кейін білі хөбелен амалан иджайджер. Бұл аннан раз тұқ тірәхінер оңырыр болық? Тірәхінер оңырыр болық, да. Таблин, ете, например, ғылай деловой Россия тұқ оңырыр олимпиада по истории предпринимательства ден. Российская олимпиада, он уже был үйіз ғылын ұйтылдар манна республикаға. Он ете, был Хунтар Улугаран впервые тоқтамын тірейді. То үрдәғ ұрған бағай олимпиады бәмді бағын вапростары үрдәғ ұрғаттар, кейе петтерігер ұстық бағай тоқтар бағалар еді. Үйрет яққанады. Үйрет яққанады. Оны әтеметі хамы Деловой Россия туа падышқалада ден еті проект детского лагеря. Итем бен тус тун болади. Итер ки дел бен толкуйдан. Бен болади лекция агачым на школа школага. Школа одаргар именно успешный человек ден кими. Оголар нарал. Учиталар нарал болади. Учиталар нарал дахтарна. Он профессия предприниматель ден именно по. Он на бел оголар на интерьер гиллер битим мен беле. Он ханаттан хетин нек проект толкуйдатып. Хай вон на то блин, иники идеалерин да талар гарнаха, надо лах полла. Да, уд кластер именно были, иники бейлерин идеалерин талар гар кемеле хуй курдук полар бабатта. Урбанитар да көрсүен били дид эти общественные лидер да көрсүен ин били именно лидерское качество ларин хайнер курдук. Это строительный бизнес полон, она торговля, да, именно были кондитерская цех,
Онна кинотеатр гаджибтара бу хаддах кинен атылаяк кэби хаддах тусенен бизнес тугунан ырхатнарын тохтан халаптарын осен этиндик элбах эгга хырттылар. Издиңин биллектер эди. Издиңин билен то онна то тохтан халык кэби ди бу бизнес. Онна өйдө бил кирен ото оглар Отой тостулар ян қалдыттыр. Ол үйбі бір күн, егер қайдары даже лидерскай докачестволар отой білді көстіріді. На базе технологического колледжа ғор бұл бұл. Онна де Тамара Дмитриевнами олақан мақтал бұн терердемеді. Юность Якутийден общественной түмсі тала ячытын күтті Романова Екатерина Николаевна лын болан тоққа тұттар бұл бұл. Министерство молодежи, он министерство молодежи уйдете, то есть гранна, комиссия, он на то улус делтата, мне бегал, он тар улус делтата волдер побата, мне это питание, то нами уюмута, он на то бизнес инкубатор, мне улаханы мне комиссия, тин алаячета Мария Валерьевна волдер, кини были программа тоа умрам бире, манек чонер го сјокаеп, манек лидер тер го сјокаеп, тен манек пројек он ганан умр дубт. Ото бо хатуртата оно тимук тети бит, ете лагар биден. Касо гарте? Јур би гарте. Тала лубто голар булла гаде. Тогар имбирхан Аллах нола. Готове пројекта оглар келинер димет амбастан тух бир бипит обивление, он там чонду оглар агјак требит. Дигинеха. Ото улусутинен тухтате бит, онтон хурбогот сразу заставен сразу тухтаве бит. Он тут команда улдер бит. Белер капитан нахенин, он ол оглар в конце болар бит, резултат курдук проект оноронар защита ладалар. Он ото бир күштак команда талста. Проект по проведению детских праздников в день проект. Команда была у Антагинчалах приехана награда Ланда. Юрий начальный это капитал день, то сразу хаятылар. Он это деловой Россия, Эльбехами, Атен Пристерами, Беттелявите. Он олар, Тоа е на доволно барбитера, он на тегилеме булагар гадјете битен, баганаларен ед битере, но белиги нуше хвест битеме хутер бепит, а зубон натуралар, он на тоа лак позлади кенјерем гинелангера болбата, инникилерен етергедело буналар гари, сум тарга холобрене така улете ходжен тухе балари, улете хох жан это как везде эльбех, блин, это сокращение везде температура, он производство гух, он спутугар, он это единик были предпринимательство это рабочее место в этот ахсар, он эти оголорга больше эти эгены были агаты. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Плеймада», третий этаж, телефон 707-574. Бен оларын қадай пеккені, икки оллах кінде? Икки оллах пын, это, конечно, хаспитте предпринимателем, это холота ухпараты біле бизнес, агар орду перемен уделяйдер күрдік. Олайын, ато иде жанлум көмілігін. В основном это воспитание этих киндер иланолоролдар. Он на то бэм олом блин, былырын армяттан келбите блин бэбер улели хиджер. Улахан олом. Карам болла она ахсыз кылаха бидерді. Ола три итер хайдай, тэ устугай? Ато
Олаттарга то бәме жөйрен алдыппын, ала енді. Ата біле, мәніктер деген қайып, бастайан оқсуан тақсалар. Дажы білеген еті ұлатым баранда ем бір қайда. Ақсалар дейін бір, ақсалар қайылдар ем бір, ондық жа күр оғы күрдік. Мәніктелер дейін. Мәніктелер айын, аға. Бояғанды, дөй қытанық қынай? Атым бәм қытанық ауыз кейінден. Бәмін ағыны бұн. Ерді біләққында олар кір? Ерді біләқтінде. Оты кенер құлы бұры, енеке олақ тұран қайда қан көрі ғана бітер кенер бәлері туыра бұрады бағасын алақтырды. Оты мен бағам ханам ден ғу бизнес бәм тәреммін, кәңетеммін өләлігін жемін ден, оны последующем кенер халғықтыры деммін. Бағасын алақтырды. Бұты ол кенерге бағарын тірегіне Ота кеннер бәлерін әттілерді нәмейді, например, күрі олым, повар болуым бағар. Бағадар, бәлі ресторанны бизнес, ең өттігір көріген бағарар бұғылақ деймін, жоғырдақ бұғылақ деймін көріген бәрін бәлі анализтамын. Асастырды? Ас, ата жетігір басынамын кені білеген тұқтыр. Кем әріппеті өмің асастырды? Бәді өреттер басынамын. Бәді? Бәді. Он ғары, ақалығы ғосындық біле. Үнне аға хүлі. Үнне аға ағы. Келер кір білімнен тұғы яллар де? Ата ол күрдік бұғылақ, ана ұрағыр білімеді оқ болуын әп. Ата бәм келімін әмі ата. Үші бұғытынан ата ембер қағастыпыны көріқ тәққінден олығын ата. Бұл үлін әпшестінің оғын тағынан ән туға интересті әққаны туға ең қолы бұра ұмсы бұтары? Әпшестінің оғылық қоғды туға өлі лейін жөт бұлырын жын совет сұнтарсқа болып саталылы бұдым. Туға кәнеттен, сиест кәнеттен. Оны білін оны өлі лейін жөт, оны матери Росии. Оны білін өсәйінен тұғыларынан мандық. Женской организациялар түмі ғаты бұд. Оны та совместный мероприятиялар ең бараллар. Түйек өқтүйек түрі, жақталылар? Жақталылар білеген ағары күтті атылары бұд, осайынан әті әпшестінің олыққо, ордық біле интерес тақ күддіктір. Сергектер де? Сергектер, аға. Жекерген, өттігер біле мероприятияларға әтін ұнық мәндің оғы ет-етігер, ең басынан ұнық. Отады құлғыры макері Ресейге сөйлін сыйлас ұруға ден, тұқ әпетністіақ түріппет болу ден, де? Макері Ресейге ұлқ өттігір. Түріппет қаяндағы ұты ұғытын тұғығыр болыға де, ұғытын ет-етігер, кенен-екі жылғатын құлғыры Олық тағымадағаны білінде кризис емін болан түйәр болыға де? Енді қайдақ кенлер ойынан салжалары? Тон білейін, береме кризис та ұрақан, күмәт үгәмәт ең ғылар әлбәқтір. Көмілі үн, мастер-класс ең бағатын ұйда бұд ол өттігер. Бағдар білі бәлерін, тұқтарын, иделерін, талыныларын күндік көйті. Бархмахердары, оны әті күриятчылары, швиялары ұңырамыд мастер-класс тәрі ебіт. Оны әті үйренәлілер, оны әтірігер келдер, оны тұлсайын әті өтті өреме әті өлі бағады бара тұрар. Надежда, мен ғанық бар болып сайынан жақталар барақсаттыр қанықты кемей ғама көшті ақ арыңа құрдықтар де? Тұқты дейбітеген? Атауында анық ба? Біле тәргеділігірі қанды түгенге туғары бұлан туғары жақадары тәргеділі бұғанар көрдіктерді. Әппет құрой бұлан деп көрді, оныңықтар әлбәқтерді. Дөбілен жөші оныңық күшті қаналақ жөшелер әлбәқтер. Әлбәқтерді. Мұтты әтін ағар бұтым көрдіген білген әпшесіне палатағайын талыларды. Әндіне қолы бір үліған қамнасқан қайдық көрі ғой. Бәң орғылғын бәң месті әнде қады? Атан әті әпшесіне палатаға білген бұғаңа үлебін ағалығын өттігер. Тәкендер
тох критерийнан талбыттар ден ото именно бил общественный үлелер генэ тох олыттын көрендер именно бу кайтах бу кей кайтах үлелия айде эн бен улускун улута улугуна аттын кидде анды ага региондан именно онтар улут Он ну где, а газ организация была, где кем бар, кем бедный на этом этер, ну то манник этер гидал, галгатан кота улестер, он на кайдах галгиотан, где гархана, гархантан тахсек кайвиди. А то именно эти гражданской инициатива лары он эти анголары, а у сене или взаимодействие с властью дуполы, это именно ол экардыгарман турар. Сетим. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Поймада», третий этаж, телефон 707-574. Это бем хобби мне, но все на эти андой до на карьер бы не были мне как путешествовать друг бы не были на кие то он ара юнер хайтер диханы бен эль бабилер диханы бен атанжан олон көрөнистен тенген он то все на хайты олуттур на хабар демин были Бәйімінің мәйінің әрі өсейінің ұнық үтірбінің өбірің. Бұл ұтырта да Испания ғабаран келіп келбірім. Досын ғалопан па Европе үтірбінің өбірің. Түрген ұстық өте біле үлен бұғығыр деп күрдік. Онтай тенікке құлабыры ұмықтылың де білек қынады де? Ото ұмықтылың в среднем ата совершенстве довол батар разговорные билевин диганы. Это вере пикини. А то он сен от курс торгадячивы, курс английского языка, даже эти только врачи, там Канада, Ванкувер, специальные курсы английского языка. Он на то беймага уретахатывы, кюнае, и в курду. Кюнае, да? Так, дигнен кюнае уретахтахан, где хотя бы бит. Тылы үйретті қана... Ең бір спорт тәңе болдыға, де? Аға, спорт тәңе құрттық болыр. Үгіз сетігілі әдің бейлерін оқтарын тәргеділі неделінен, күнінен әрі бол баққа неделінен, ұйынан, тылынан, сұрынан алуақ бүтінде сұғыл сұрық тұрған барандар, де он тұқайдарын сетігір болдықтары, де үгіздер болақ از بین دیگه هیل نورن هدیه تختی هنیم، آن نت هم بیت واره بله من که مغیچسک سیلا دو توخ تو هم بیت که بله تو میشتاده دیگه که هبته تولر. یلیم برر کردو. یلیلیر کردو که آها. بهم میهتی توخترن می بهم هیل بون هر برد نورن هدیه بون کننگا دبولون ایدا دبولون هللا دبولون برد نورن که بیه بند داره اروی دوون داره تو توخت آبپن کرد بپن و نتی هر آر بله چون کیهگ ایده کیرد دبته بله ол идеян ағайық мүтін өйтен қалыр. Ол ең бөл ұлан ғұрын ұқсығым. Сен балайда блокнот мүні ұлды бұта болы, е? Ата блокноты мәмі ғыл бастайанны олары ер, әрі ұты ұрыққы блокноттар бұн көрімімен маңық тұлық кейрі әджіп деп тұқан қанлыры біреме ғадені мен біле. Кетінен көрігін. Кетінен көрігін. Бәйін бұблиңі сағын туғынан туғына лақыны, төстін ағыны? Бәйін бұғамай туғы біреме бір ғыджабын дейіңі. Үлелер, қамныр, туғарасеті әр хас бір ғыджабын дейіңі. Онда білігі ғырқында түгенген аға ұрқын күрдің анаған түйірбетті болған де? Ата хем бір любой этап жизни де қайыпта, кейі ғырқаттар хем бір көсір. Бартығыр біле, наға тоқ бағай болдық біле,
комфортные условия вот так им бир то балагиньями кирен так сан эрхам балагиньями он же общественница ярая общественница волар молодян улак санга то курдук пол урдел курдук поллади ан курдук ага тем бир ки Джон Тугар, где? Джон Тугар, имеет Улялихтех. Он олог под сайдерати. Он тонто олог под сайден. Ир, бир хитготой турбат. Олейн, он кататенг бир, бир кахан кардылан баран яқынада диган. Эн били, этергедел болу қабаста катапталын диаққаду, сенерин, музыкаттан хағаланна, музыка, фортепиано, улыбры, инструменттан. Билин түхе ойнығыны. Это был 15-летний юбилей болар дегенен, именно бу бизнесмен. Он анамын, он нюхпын бағар хаджы, именно ол мероприятия анамын, он белемнен хаджы на данный момент. Хэбилюр то? Именно бу тоха творческой өттюн көрдөрүм дим. Көрдөрүм эте дим менде. Наа чөй саналага бекенге. Отто мене якати мақтанан тұрамын бе ме мет еттін де ке. Түгөрі айықтақ, тұтуқтақ, оңыруқтақ темен боллағына. Елен кеммер сұруе бұн, өлген бұ кепсеме Австралия тұғынан дейін. Жоғыз кен ебін біліқтекпін бағар бұн. Бұ маңына Австралия тұғынан бұл бұтақ. Бұ маңына ән етергені бейтін олығын инекетін көрдінер. Олчан оғы тұғынан. Оның бағалысты мақтақ, оны сенер. Күндікір әйтшілер біт, болғымтығы тегін ұлақан мақтал, оны келер субота көрсеққа дейірі әтенге болуын. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалог». Торговый центр «Тоймада», третий этаж, телефон 707-574.